Zostawiam. Proszę bardzo. Polski kawior. Spróbuję. Smakuje. Pyszności. To teraz ja spróbuję. Pycha. Może być. Wiadomość. Wody. Tam jest napisane. Weź ten blunt. Naryktuj braci Scofield do rajzy, bo trzeba Klausa z Herestu wyciągnąć. A co z tym agentem z Rybnika? Chińczycy go wykończą. I ta suka Izaura. A potem spuścimy na nich psy angulozyjski.